Khotso bana ba ntate. Ke tla tswela pele hape ka mosebetsi wa rona. E le mosebetsi wa ntate wa magodimo yo a re neetse go bona gore kene ka gare ga ona letšatši la lekgolo tlo tsamaya ka ona. Lengwalo la rena e sa le lona lela la Jeremia 3. Jeremia 3 re a leboga bona ba ntate ge le kena. Jeremia 3 from verse 1 up to 25. Re re wena ge o tlhalane le mosadi wa gago a re mola tšere ke ntate yo mongwe wena wa ba o sa kukunetsa o nyaka go boelela go yena. Taba eo ke sebe pele ga Modimo gobane e wela ka gare ga bootswa. Jwalo wena gape o fapana go le ntate wa gago ba mme wa gago wa thoma wa tlala molala wa phatlalala wa tehlalela ka bontate wa tehlalela ka bomme. Na o nagana gore yo la go boela go yena yo le go fapana o sa tlo go amogela wena go le ntate go ba o le mme wa fapana le ntate wa gago wa fapana le mme wa gago. Mme wa re go godile ba wa tlala le melala ye wa phatlalala le melala ye. Na wena o nagana gore yena yo go fapana go le yena o nagana gore go boela go yena o sa tlo go amogela na? Jwale wena ge o utswitše le baratwa ba gago ba bantši a o re o sa tlo boela go nna, a o re o sa tlo boela go nna. Laletša mahlo a bone meboto, le a leiša mahlo a bone meboto ge go sana le mmoto mo o sa kwago wa itahla wa dula kgeng ka tsela o ba leteletše boka ba hlokeng ge ba lalela batho wa gogoša naga ka bootswa le ka mahlo ago. O lealetša mahlo o bone meboto ge e sana le mmoto mo o sa kago wa itahla wa dula kgeng ka tsela o ba letetše bokašokeng ge ba lalela batho wa gogoša naga ka bootswa le ka mahlo ago. Le ge o tingwa pula le ge o hlokiswa le medupi o nne phatla ya seotswa o gana go ba le dihlong. O nne phatla ya seotswa o gana go ba le dihlong. Bona lengwalo le rena ngwana ntate mo le hlaloša gore go bohlokwa gore o be le maitshwaro le ge o ka ba e le gore o hlakane le mathata a dihlalano ga wa dumelela go phatlalala le naga wa tšama o phara mebotwana o taboša mahlo leya e le ge o re o nyaka gore o hwetše basadi ba bangwe go ba nyaka banna ba bangwe. Go bohlokwa gore wena ka go wena o itote o timamele gore yalo o tla kgona go maintaina seriti sa gago gore yena yo bo fapane le yena o kgone go motanya gore a boele go wena. Efela ge o ka re o fapane le yo mongwe moratuwa wa gago wa tlala wa namela meboto wa theoga wa leališa mahlo ya kwa le kwa e le ge o nyaka go tlala ka bootswa
e tla ba le go te kgoboša, e tla ba ile ge o nama o šarakantšha ditaba gore le yo we e bogo le morati wa gago a name a felwe ke maatla a sa gopola le go boela go wena gore yalo taba go boša naga o taba sa go boše wena fela gore yalo taba go boša bokamoso bja gago le yena yo o tlalanego le yena e tla ba ile go tlatša kgobošo ka gare ga bophelo bja gago ge ba mohlomongwe bo šetse o nyetswe e tla ba o tlatša kgobošo ka gare ga lenyalo la lena gobane ge o ile wa re ge letlalane wa ba le maitshwaro di-chances tše dintši tša gore le ka boelana di ka ba gona a re le ge o ka hlokišwa dipula wa hlokiša dipula tša modupi wa hlokiša lerato wa hlokišwa ene e fela o seke wa phatlalala ka bootswa e fela o gane bootswa gobane bo tla go hlabiša ditlhong o tšhabe go tshwa gotse bana ba ntate le kgono re a kgena re a kgaoga re a kena re a kgaoga e fela tsela e jwale ka ile ya tsamaya ke baiseraele ge ba be ba etswa diatleng tša farao ba lebile nageng ya masolodinosi ba ile ba tšama ba ewa ba thetša ba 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 roga le yena moše morungwa wa modimo bona baiseraele ba ile ba tshwara ba borwa ka mo tseleng ba mo gosola bona moše a ba kwata go ba morwa ka ba re bona re šothiša metsi mola re be re le gona at least e be re ija re kgora ge le gore re tshwere bokgoba bela ga le bele mo re šotha le metsi ya metsi bona moše o rile ga a kotama a kgopela go modimo wa gagwe a leka go hlaloša concern ye ya baiseraele ya metsi modimo a molaela gore lona lepara le le tshwerego betha leswika kgwatlha leswika ya se go le bethe le kgwathe o tla tšwa metsi batho ba bona moše ka go kwata a se fitlha mola a se bethe leswika lelane tara a se kgwatlhe leswika la dio le betha a se le kgwathe a le betha la ntšha metsi ya mongwe a mantšhitšhitši ka maatla go feta le ka mokgwe go tshwanetše ka gona bjalo rena a re te tshwareng bana ba ntate go seke ra fela pelo ra betha leswika re le kgwathe gore go tle go kgone go tšwa metsi a lekanego gore re kgone go nwa re kgole re tla e gotlelela networkeng ra tsamaya le yona go fitlha mafelelong ge le satane ena a re dumele le gore a re fele jwale legwala la rena le tšwela pele le re jwale gona ke mo o bitšago o nna wa re o tate o moratwa wa ka wa mola ke sale yo moswa awa sekgoro se se sa felego wa sekgoro se se sa felego wa dula o na naso go ya o ile o be o fela o rialo o fela o dira bagoko e le yona tsela yago mehleng ya kgoši Josia morena o boletše le nna a re a fa o di bone tše di dirilwego ke Iseraele mohlanugu yo a fa o di bone tše di dirilwego ke Iseraele mohlanugu yo o ile le dithaba tše telele tšohle o ile le dithaba tše telele tšohle le dihlare tšohle tše ditala a dira bootswa o ile le dithaba tšohle tše ditelele le dihlare tšohle tše ditala a dira bootswa nna ka re o tla re ge a feditše go dira
go dira tšewe ka moka o tlo ba a boela go nna mme a se boye nna kare o tla re ka feditše go dia tšeo tšohle ka moka tšona o tlo ba a boela go nna mme a se boe. Juta ngwanabo yo le yena e lego mohlanugi o di bone mme nna ka bona Juta ngwanabo wa mohlanugi a sa boife ge ke hlala Israele. Nna ka bona Juta ngwanabo wa mohlanugi a sa boife ge ke hlala Israele. Mohlanugi yo ka baka la botswa jo a bo dirilego bohle ka ba ka mo nea lengwalo la hlalo. Mohlanugi yo ka baka la botswa jo ba gagwe a bo dirilego ka ba ka mo nea lengwalo la hlalo. Le yena Juta a ya le botswa. Le yena Juta a ya le botswa. Jwalo naga e senyetše ka tumo ya botswa. Jwalo naga e senyetše goba e senyegile ka tumo ya botswa jo jwa gagwe ge e ntšhilafatša. Ge a ntšhilafatša ka medimo ya maswika, ka medimo ya maswika le ka dikwata. Gomme le ge tšewe ka moka di dutše jwalo, Juta ngwanabo wa mohlanugi ga ka a boela go nna ka pelo ya gagwe yohle. Ga ka a boela go nna ka pelo ya gagwe ye yohle. Ge e se ka maaka fela. Gomme le ge tšeo ka moka di dutše jwalo, Juta ngwanabo wa mohlanugi ga ka a boela go nna ka pelo ya gagwe yohle. Ge e se ka maaka fela, o rialo Morena. Wala ntate ke go hlalošeditše ka re Modimo ona o rutile ka botswa. Botswa jo le kgone Modimo fa seswantšho ka wena. Ge o le mohlanugi o mo hlanogela o swana le seotswa seo se hlanogela go mosadi goba se hlanogela monna wa sona. Jwale wena go hlanogela Modimo jwale ka Israele le Juta ba ba hlanogela Modimo le go ba hlalolo le bona ba jwale ka diotswa tšeo e lego gore di hlanogela baratiwa ba bona. Jwale go hlanogela Modimo ke sebe ngwana ntate, le go hlanogela moratiwa wa gago mme wa gago yo monyetšego ba ntate wa gago monyetšego a go nyetšego ke sebe. Go hlanogela ntate wa gago ya go nyetšego ke sebe. Go hlanogela mme wa gago yo o monyetšego ke sebe. Go swana le go hlanogela Modimo ke sebe pele ga Modimo. Tšeo ka moka ga tšona ga diragala di na le botswa ka gare. Go hlanogela Modimo o swana le seotswa se se hlanogela go mme wa sona, o swana le seotswa se se hlanogela go ntate wa sona. Jwale ge re bolela ka go nyala, ga re bolele ka botswa, re bolela ka go nyala. Jwale ka gare ka lengwalo la rena leo e leng gore le bolela ditaba tše, go sa bolele nna ntate Masedi, go bolela lengwalo le re botswa ga bo amogele, le re botswa ga bo amogele. Jwale re a le lona lengwalo le, re a le lona, re a le lona. Ge le tšwela pele le re Morena o re Israele moarugi yola o kaone, Israele moarugi yola o kaone ge ke mo lekanya le Juta ngwanabo wa mohlanugi.
Israele ke yena Jakobo. Israele ke Jakobo go pele ngwana ntate. Israele ke o ya ile go fela modimo a feletsa mo faledi la Jakobo. Israele moaruri yola o kaone ge ke molekanya le Juda ngwanago wa mohlanuri ya o lebe thoko ya leboa o boelele ore boa wena Israele moaruri o rialo morena boa wena Israele moaruri o rialo morena ore nka se go gerule gobane ke yo botho nka se go ngangele bogale go ya go ile fela o tsebe molato wa gago ge o hlanogetše morena modimo wa gago o buduša ditsela tša go ya go bantle diklareng tše tala tšohle wa se hlwe o ekwa ge nna ke go bitša. Bona ka moga wa ntate ngwana ntate a re ge mo hlanogetše ge o ka retola pelo ya gago ke go tshwarela a keke a go gerula ka leihlo a keke a go ignora ge o ka retola pelo ya gago o tla go tshwarela ge o hlanogetše modimo ge o boela go yena a keke a go gerula ka leihlo o tla go tshwarela go kgopela tshwarelo go melato ya gago e fela o a swanela gore go boela mo o morena o beile ge o boela ka pelo ya gago ka moka gobane go ka se boela ka pelo ya gago ka moka o tla tswela pele ka tatlhego wa ya go dihlare tše di telele le dithaba tše di telele tša tatlhego mo o e leng gore e tla ba ile ge o boela ka gare ka tatlhego dikgareng tše tala tšohle wa se hlwe o ekwa ge nna ke go bitša o rialo morena gobane ge o ka seke wa itshola wa boela go wena o tla ya dikgareng tše ditala tše di telele gona mo o tla bo go lahlega o tsena ka gare ka sethoga mme le ka ge e tlo ba le tatlhego ya gago ya go kgaogana le morena e fela go ka ikokobetša wa thetša wa ikokobetša wa boela go morena wa ikotama pele ga dinao tša gagwe pele ga mohlanka wa modimo wa ipolela melato ya gago o ka tshwarelwa go feta gore o ngangabale o ya pele boang lena bana ba bahlanuri morena o rialo o re mongwa lena ke nna boang lena bana ba bahlanuri morena o rialo o re mongwa lena ke nna ke seo bana tate ke se tlhalošago ke re morena o tlo go tshwarela godimo ga melato ya gago yeo le dirile go itse ba re ke melato o ka potama pele ga motlotswa wa ipolela melato ya gago tla tshwarela e fela go ka seke wa dira jalo wa swana le mosadi wa mofaraseng yo e le go potama pele ga morena Jesu motlotswa a ipolela melato wa gagwe mme o tla nna o le ka gara melato e fela go ka dira sebe o sa se tsebe gore ke sebe le go ka potama le noši o sa ya pele ga mohlanka wa modimo wa ipolela modimo tla go tshwarela e fela go ka dira sebe o ntse o se tseba re ke sebe le go ka potama le go le noši wa kgopela tshwarelo ke kwa tshwarela
o fitlhela go tla ya pele ga motlotlo wa modimo wa ipolela melato ya gago ke mo tlo go tshwarela teng modimo a re ka moka ga lena ba le latlhegilego bao e leng gore le ka gare ga tatlhego bao e leng gore lepisi le a moroga modimo ona ba e le gore lepisi le mombolela gampe le a monyefola leelana le ba babe leelana le diabolose le mangolo ya gagwe ge ba le lahla ba re rogatang ntate wa lena wa magodimong ge le ka retola dipelo tša lena la boela go yena o tla le tshwarela ke ka mo a re boang go nna boang lena bana ba balatlhegi bana ba bahlanugi morena o rialo o re mong wa lena ke nna ke tlo le amogela ka go ntšha o tee motseng ga babedi molokong ka le tliša fa Sione ke tlo le amogela ka go ntšha o tee mo motseng ba babedi molokong ka ba tliša fa Sione go rialo bona ba ntate ka ba ga bo lena le ka gaogelwa ke ka mo tseng e re go ka re ga yona re go ge go tlile wena motswadi ke ge bana ba se batla bana ba gago ba tla kgwetša phologo bana ba gago ba tla gaogela ke ka fao rena ka motseleng ena re re go le go ka tla yo mongwe yo e le go morati wa gago a go nyetšego mme go batate wena le ge o se batla o sa le ka boa gae o tla gaogela bjale ke mo morena mo lengwalong le a hlagošago a re ke tla ntšha ka o tee ke tla ntšha ka o tee ka motseng ka ntšha ka o tee ka molokong la lena ba tla go nna thabeng ya Sione mme ba tla ba kgotša gaogelo la gaogelwa ka moka ga lena ke tla ntšha ka o tee ka ntšha ka o tee ka mololokong ka ntšha ka o tee ka motseng ba tla ka mo thabeng ya Sione ba tla ba kgotša gaogelo ke tlo le nea badiši ba kwago le polelo ya ka ke tlo le nea badiši ba kwago le polelo ya ka ba go tlo le diša ka tsebo le bohlale ke ka moo bona ba ntate ke hlalošago ka nno ka moka ka re bona modimo mphile mohlapi wo wa Enoši ke modiši wa wona ke bona modiši ke ena modiši owe ntate lengwalo la rona mo re hlalošang ka lona a re ke tlo lefa badiši ba tsebe ba go kwa polelo ya ka bao e leng gore ba tlo tsamaya le lena ba tlo le hlapetša ba tlo tsamaya le lena ba tlo le diša ba kwa go polelo ya ka ke tlo le nea badiši ba kwago le pelo ya ka ke tlo le nea badiši ba kwanago le pelo ya ka ba go tlo le diša ka tsebo le bohlale e sego badiši ba ditlatlanyana fela badiši ba tlo go le diša ka tsebo le bohlale ke mang bona badiši bao ke bao ba bolela ke morena Jesu a re moya o mokgethwa o tla ba le nako ya go sa feleng o tla tsena o etswa le mo go nna ga jwale o tla re ge nako e fitlhile o tla tswa ge ke tsamaya ka keno mme o tla tswela pele ba go tlo le diša ka tsebo le bohlale morena o re e tlo re le atile la ba bantši mo nageng mehleng yeo go ka seke wa thwe polokelo ya morena go ka seke gwa re polokelo ya morena gobane e ka sehlwe e ba le a elelwago ka pelong gobane go ka sehlwe go e ba le yo a elelwang ka pelong le a e hlolago go ka sehlwe go dirwa e nngwe mehleng yewe se ba tlogo re ke mehleng yewe se ba tlogo re ke madulo a morena
ke Jerusalema, ke mo bantle bohle ba tlogo bothelwa gona, ba tlela ina la morena motse wa Jerusalema, ba ka sehlwe ba ya le bothata jwa dipelo, ba ka sehlwe ba ya le bothata jwa dipelo tše mpe tša bona. Seo lengwala se tlhaloša mo bona ba ntate ke gore ba lehlogonolo ke bao ba tlo ba go le tsebe, bao go tlo re ge ntate Šoma godimong a romile bontate Masete ba tlo tšwa gore ba tle ba kgone go kgobakantšha mohlapo wa gagwe, ba o diše ka bohlale le ka potego, mme ba tsena ka gare ga mohlapong. E fela bao ba tlo go ganetša ba se ka ga mohlapong ke bao ba tlo go tšwela pele ba timeng, mme bao ba tlo go ba ka gare ga mohlapong ba tlo tseba le tulo yeo ba swanetse ba hlakane go yona, e le go ntlokgolo yeo e leng gore ba tlo ba hlakana le yena modiši wa Modimo, ba hlakana le yena mowe ka matšatši a etšego, ka mabaka a etšego, ka moo go tlo ba go ekanšwe ka gona, e le moo ba tloga ba ikgopelela bophelo teng. Ba ka seke ba hlwa ba sa le ka gare ga hlakanela, e tla ba e le ge ba tsene ka gare ga mohlapo wa nnete, ba tsamaya ka tsela e nyakegago, ka tsela ya nnete. Mehleng yewe ba moloko wa Juda ba tlo eletšana le ba moloko wa Iseraele, ba tlo tla ga mmogo ba etšwa nageng ya Leboa. Mehleng yewe ba moloko wa Juda ba tlo eletšana le ba moloko wa Iseraele, ba tlo tla mmogo ba etšwa nageng ya Leboa, ba tla fa nageng ye ke neilego bota, ba tla fa nageng ye ke neilego naga ye ke neilego botatabo ya ba magae a bona. Bana ntate ge le tsamaile ka tsela ya nnete, ke tsela ye Modimo a tlogo le tšhireletša la ba ka gare ga yona, mme la tseba tsela la kgona go tseba mowe Modimo a neile go tatago lena, e le go ntate Masete e le go tatago lena, jwa ka ge ke hlalošitše le maloba ka re ke tatago lena ka semoya ke sego ka matswalo, mme naga yeo Modimo a tlogo mpha yona le tlo dula go yona ya ba magae ya lena, le tlo dula go yona ya ba magae ya lena, le tla dula mowe la kgona go hwetša bophelo moo, la aga mowe ba bangwe la tla ka go etela. Ke tulong yewe e tlo ba go e le tulong ye kgethwa, e le headquarters ya Enosh Global Holiness Church. Ke nna ke bego ke re a nkeke le dire bana, ke nna yo e bego ke re nkeke ka le dira bana, ke le nea naga ye e rategago, ke le nea naga ye e rategago, magae a phalago ohle a bantle. Ke nna yo ke bego ke re nkeke ka le dia bana, ke le nea naga e rategago, naga e phalago ohle a bantle, mme ke tlo re ke nna tata weno, ke be ke re le ka seke la ntlhanogela, ke be ke re le ke la ntlhanogela fela lena ba leloko la Iseraele le ntahlile wa mosadi ge a latlha ka monna, fela la ba leloko la Iseraele le ntahlile wa mosadi ge a latlha ka monna, o realo morena. Bona Modimo bana ba ntate o ikemišeditše ka dinako ka moka gore direla tše di botse
tše di re swanetšeo e fela rena ke na re kgagantšhago le yena ka mediro ya rona rena ke na re kgagantšhago le modimo ka mediro ya rena e mebe ge rena re ka tsamaya ka tsela ye modimo a ikgethilego a ikgethetše go rena tsela ya lerato tsela ya nnete ka dinako ka moka o tla nna ena le rena o tla nna re tšhireleditše go ba bohloko pele go modimo wa rona ge a re hlotše a ba a re kgetha mme ra re kwa ra hlotše re le ka lefase la keno a re kgethile mme ra dira tše šele ra dira tša bogasi ra lebala gore tlile fa ka lebaka la gagwe ra thoma go hlankela modimo ye šele ra thoma go hlankela modimo ya go bopa ka dikota le ka maswika ra thoma go rapela badimo ra thoma go šala disankoma tšeo di rutilego ka gore go na le badimo gobane badimo bawe ke ba leloko la diabolosi gobane bosankoma bawe ke ba leloko la diabolosi bona ka gare ga baebele moo ga gona mo promotiwa go ngaka e promotiwa ko wena fela mo lefaseng e sego ka gare ga buka ye ka gare ga buka ye ya modimo ga gona mo go promotiwa go sankoma bjalo o tla kwana le nna ngwana ntate ge ke hlaloša gore tše šele ke tšeo di dirago ke bona bao ba le timetšago ba tsela tsona tšeo e fela modimo o dula a ikemišetše ka nako ka moka gore ge re ka mothetša ra tsamaya ka tsela tša gagwe o tla re fa bophelo o tla re adima bophelo o tla re gaogela o tla re fa tšohle tše re di hlokago mme a re diela tšhireletšo a re ageletša legora la tšhireletšo la bophelo ra bona tše tšohle ka moka ga tšona maphelong a rena di phuthuluga ra bona tše tšohle ka moka ga tšona maphelong a rena re gakologa ra bona seetša ke mo re tlo go bona bogolo le lerato la morena ge re na le tsebe go tsamaya ka tsela ya gagwe o rialo morena thetšang mebotong go kwala sello le go tsetsela ga baiseraele thetšang mebotong go kwala sello le go tsetsela ga baiseraele ka gobane tsela e ba senyegetše ba lebetše morena modimo wa bona boang lena bana ba bahlanogi ke le alafe bohlanogi bona modimo o re bontšha ka seswantšho sa baiseraele bao e le bona ba ile go ba re go le setšhaba se a se kgethile go a se ratile ba boa ba mohlanogela ba dira tše šele mme ge go direga jwa le modimo wa tšwa mo go lena ka gore le ba le ba bohlale le tsela gore le hlalefile mme ke mo le tlo go hlakana le go tsetsela le go lla la sola le bona baiseraele bao jwale gore o se ke wa tsetsela le go lla wena ngwana ntate o se ke wa itira ye bohlale ga gona motho yo bohlale wa go feta modimo ga gona ngaka ye bohlale wa go feta modimo ga gona badimo ba bohlale wa go feta modimo ga gona satane yo bohlale wa go feta modimo ba bohle ka moka ga bona ba hlotše ke modimo ba tšwa ka matsogong ya modimo satane o rakilwe o senyeditše modimo jale ga rakwa le noši o rakile bararo ba gabo babedi ka legodimong ba fihla mo lefaseng ba dira gore le bona ba kgotše ditšhabana tša bona mostly ke bona bao ba dirago tsela tše di fapanego le tše modimo a bolelago ka tšona ke bona bao ba ganetše ke bona bao ba rogakago modimo ke bona bao ba go thopago ba tsena ka gare ga bona le wena re tologela modimo wa moroga mme ge o tsebe go o dira bjalo o tla tsetsela o tla lla bjalo ka baiseraele bjalo go avoida seo ke gore o tsamaye ka tsela nnete bona ntate o tsamaye ka tsela ya nnete tsena ka gare ga mohlapi wa Enosh Global Holiness Church gore o tlo o kgotše bonnete bja taba tše modimo le ge go le jwalo o a le amogela go le boe go yena gore a kgone go le lebalela melato a kgone go le tshwarela le boe le tsene ka gare ga tsela ya legagwe ya nnete
boang le bana ba bahlanogi ke le alafe bohlanogi ke rena ba re tla go wena gobane modimo wa rena ke wena morena ka kgonthe tša kua mebotong le tša mašata dithabeng ke go fora ruri go phološwa ga Iseraele go mo go morena ruri go phološwa ga Iseraele go mo go morena modimo wa rena gobane e sa le mola re le bana tše botata wešo ba di ruilego di be di metšwa ke tša dihlong ke dinku tša bona le kgomo tša bona le barwa ba bona le banenyana ba bona. Bona lengwala rena mongwana ntate le hlaloša gore ge re ka tseba gore mohlodi wa rena ke mang mme ra mo latela ra tsamaya ka ditsela tša gago re ke ra tshwara ke dikgogo re ka se swane botate go rena botate mogolo ba ba fetile ka lefase la kaeno bao e leng gore ba tshwara ke dikgogo ka gore e be ba dira tše dingwe tša tše se go tšona mme tšeo e leng gore di be di feleletša di ba tshwariša dikgogo ka mesepelo le ka ditsela tša bona ba le rena ge re ka retologa godimo ga mekgwa e mebe eo di ya go tata go rena rena ra tsamaya ka tsela ya modimo ra tsamaya ka tsela ya nnete re ke ra tshwara ke dikgogo re ke ra dira phošo pele ga modimo re ka nna re tsamaya ka tsela yeo e swanetšeng re ripitla dikgonyeng tsa rena gobo ke kgobogo ka gobane re senyeditše morena modimo wa rona rena le botata wešo e sa le mola re belegwa le nankgono ga re aka ra thetša ge morena modimo wa rena a bua le rena le botata wešo e sa le mola re belegwa le nankgono ga re aka ra thetša mola morena modimo a bolela le rona a bua le rona. Bona lengwala rena le hlaloša gore tahlego ye ga e thome ka rena e thome ka botata wešo ka batswadi ba rena ke bona ba thomego ba lahlega sentse mola ba belega sentse mola le ga re belegwa re sa thetše modimo re tshwere ditsela tše di šele bjalo a re tebogele le kgono ge modimo a re rometše motlotswa yo e le go ntate Masedi moemedi comforter wa Elosh Global Holiness Church gobane morajo se o boletše a re yo o tla le butša le tšeo re seng di ka le utša tšona bona rena e be re sa bone tahlego ge re tshwere ditsela tše dimpitše tše se go tšona re be re tseba re itshwere e fela le kgono ntate Masedi wa Elosh Global Holiness Church yo re bolelago le yena mo o a re ruta o re tlogelang botswa kana tsela tše tša botswa tše ditsela tše di šele tše le tšela tša botswa ke tšela tše re be re tsene ka gare ga tšona le bontatešo goba batswadi ba rena e ba le ka gare ga tšona taba tše o re tlogelang botswa gobane ke bona dio go tlo go rentšha pele ga modimo go bona dio go tlo go rentšha pele ga sefatlhego sa modimo go bona dio go tlo go re arogantšhago le modimo go bona dio go tlo go diang gore re tsetsele re hlakane le mathata e fela ge re ka telota ba ba ka gare ga tsela tše tša modimo tše ra tsamaya ka moo tate Masedi a rutang ka teng ke mowe modimo ona ga tlo go utlola morago
ke mona Modimo ona a tlo go re fa bophelo, ke mona Modimo ona a tlo go re tshireletša, ke mona Modimo ona a tlo go tseba gore bana ba gagwe. Gomme go monate go ba ngwana wa Modimo, go monate go ba ngwana Modimo go feta ngwana go ba ngwana diabolosi, gobane go le ngwana Modimo o tla tsena ka gare ga tshireletšo le tsela ya nnete, o ka se tsena ka gare ga tatlhego, o ka se tsene ka gare ga bothata. Ke ka moo re bonang go swanetše ka dinako ka moka gore re be le bohlale jwa mathomo jwa go hlompha ntate Yeshua magodimong, jwa ka ge le buka ya gago e re eletša. Hlompho ya mathomo ke ya go hlompha ntate Yeshua magodimong, yo e leng gore ke la tlišitšego batswadi bana lefaseng, ke la re tlišitšego lefaseng, yo re swanang gore mohlommi. Go realo bana ba ntate re gakolotše ka lengwala la rena la lekgono, re fitlhile mafelong a lona. Lengwala la rena le straight forward, le rutile ka bootswa mo le file go se swantšho ka gore bootswa jo bo ka se dire fela ke baratani ba babedi. Bootswa jo gape bo ka dira ke ngwana wa Modimo yo e leng gore ba te kgafetse matsogong a Modimo, a buša a roga, a tswa ka gare ga ditarateng tša go hlankela Modimo, mme a ba ile ge a tšwela pele ka mmušo wa diabolosi, ya ba ile ge a tšwela pele ka medibišo e mebe. Seswantšho se Modimo file seswantšho ka yena taba eo, a re le yena taba eo e sa le bootswa, taba eo e sa le bootswa. Bjalo taba e ya bootswa eo ke taba e dutšo go godimo ga leleme la moemedi, comforter, advocate in Holy Spirit wa Enos Global Holiness Church. Ke taba eo Modimo a mo romilego purposely go tla go lokiša yona. Jwalo ge re ka mmeela tsebe, ra mo thetša, re tla ba ba morago, re tla ba ba kgaogela. Go rialo Modimo o tla re fokoletša matsatsi a bophelo, Modimo o tla re okeletša tše tsohle, Modimo o tla re utlwela morago, mme a re fa tšeo re di balabalago dipelo tša rona ka dinako ka moka. Ga re poneng mahlo bana ba ntate re rapeleng, e le ge re tla ba re tswalela modiro ona re leng ka gare ga ona le modiro wa ntate Yeshua magodimong. Jwa ka ge re thomme ka thapelo le gona bjalo re feletše ka yona, a re poneng mahlo mo lebitsong la ntate morwa le mayagallang, Modimo wa mogao, Modimo wa Atama, Modimo wa Seth le Enoshi, Modimo wa metsi a phadimago, metsi a crystal water, metsi a weteng ga ona go na go le setlhare se se metše go dikenywa, se tswalang dikenya tše lesomepedi tša go fapana ngwaga ka ngwaga, mme le dikenya tse na le bophelo, mme le ona mahlare a swana na le bophelo. Modimo o re go etela lefase la ka keno, wa theoga wa fitlhela dithabeng tša gago tše di kgethwa, dithaba tšeo ile go ruta ka tšona ka gare ga mangwalo a gago ntate, gore le ge re gakalegile re tle go wena dithabeng tša gago tše di kgethwa, mme re terole le wena. E le ge ka fase ga Enoshi o kgetše dithaba tše pedi, ye leng ka mothuko ya Pekassport le ka mothuko ya Keane, mme ntate wa re fa tshireletšo ka dinako ka moka, wa re fa bophelo, wa re fa lerato. Ke ka moo ntate re bonang go swanela gore re itebogele pele ga gago, gore re ke ntate o ka re okeletša ka dinako ka moka, wa re fa tshireletšo ya gago, wa nna o re beile ka fase ga lephego la gago le letona la bophelo, wa re fa maatla ntate, mme lefase le na le lahlegilego, leo le tsamayago le dihlare tše di telele le namela le meboto, mme wa le tsebiša mo tulong ya gago le teng, wa dira gore ntate ba re tsebe gore ba kgone go tla go tsena ka gare motlhapo o nao. Mme ka itebogela ntate go re kgethile gore ge lefase le tle le go tsebe ka rona, e ke ka dinako ka moka o ka nna o re file bophelo, wa re okeletša bophelo gore lefase le tle le kgone go tseba lehlakane le go tsebe ka rona. Wena Modimo wa putulo ya lesome, wena Modimo wa karolo ya lesome, re ya go leboga, re tšhireletše ka dinako ka moka, o re fe bophelo go ya go sa felego, o re tšhireletše godimo ga tše tšohle, gore bana ba gago ba ba balabalago dipelong tša bona, le lekgotlana la bona la hlogo, e le ge ba na le sephiri magareng ga gago le bona, o ba rarolele tšona ditaba tšeo ba di balabalago dipelong tša bona.
ge fela e le se tšewe di nago le bobe ka gare ge fela e se tšewe di nago le thero ya bobe o ba fetšo tšohle ka moka tše ba tlhokago mo re dirile jalo ka lerato lekgabo le gago ntate bitso le gago ntate moral mo ya galang amen ra itebogela bana ba ntate re tshwentse ke network le kgono e fela sabathe engwe e tla fitlha ra kgotsa dithuso tša rona ka moka di feleletse di sana le any interruption e fela mo lefa tšona ka moka di-vision tšela ga go na le re mo le tima yona weta e na le 1 minute or less than 1 minute ro e fa o le fa yona gobane yona e la re e ripago gare ke less than 1 minute motlho mo ke yona e be e tshwere pholo ya gago jalo ga go ne re e kgaola ra se go fe yona ge re di-download re di-publish re shera le lena ro lefa tšona ka moka ga tšona itemogeleng pele ga modimo wa lona tšohle ka moka di matsogong a gagwe mageteng a gagwe lebitso la ntate morano e galang amen